Bismillahirrahmanirrahim. Darabalakum matalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Walittaba'a alladziina dzalamu ahwaa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adallallah wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa ti matal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh misale min mamaliku ikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur atau berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro dunya wa khairu lan yane amal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh kasifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh amsalakum tegese sejenis sira kabeh minal akhrari sanging pira-pira sing merdeka wal makna uta maknane iku ngene wal istifhamu te istifham di makna nafi lan ku maknane nafi al makna uta maknane iku ngene laisa ora ana apa mamalikum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh iku syuraka iku pira-pira sing nyeputoni laku maring sira kabeh utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri tumeka maring dawuh Allah taala indaku mungguhe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam ko hale kaya apa tak aluna gawe sira kabeh badhe mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah nggo gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhi Allah. Kadhalika iku mengkono-mengkono kabeh nufassilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyu muga tegese nerangno ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sepadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok likaum min kedhi kaum atau likaum yakilun kedhi kaum yakiluna kang diakal sapa kaum manane ya tetep baruna kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh dolam kang padha dolim sapa alladzina bil isyraki kan ngakoni syirik. Oleh anut ahwa agum eng nafsune alladzina dolam, nafsune atau selerane atau keamanane. Atau trene supaya ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa. Di ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Faman mongko te sapa yahdi iku iso ngekek petunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu marang. La hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu marang man maksudnya. La hadiah illallah maksudnya. La hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kediman. Manane ya illallah tentu wa malah. Lan ora ana iku wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh. Utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillahi saking siksane. Ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ngrungokno ya.
Terus amsal niku pokoknya nopo. Cara Yogya contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan koyo Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek gak bener kok ngene. Apa kan? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpama enggak diterjemah. Apa? Perbandingan. Sudah bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, kias, Misalnya begini, saya ini punya uang 1 juta milik saya, atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak berhaknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo, kan ra yo lek wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa sing gawe langit bumi ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ora oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaiku rupane berhala utawa Yesus utawa siapa saja. Paham sih kalau maksud? Lha iku jenenge apa? Apa kan? Bosok Jawa, bocah kampung. Nah, bahasa Indonesia ini perbandingan, bocah. Tapi ahli swarga, goblok barang dunia, bukan swarga. Aksaru ahli jannah al-bulhu. Saya akan di swarga, wong goblok. Jadi kemungkinannya kalau ada Mustafa, disek Mustafa. Perkaranya kau nyambut kulo. Jadi kau nyapu sih, maksudnya orang bagus. Lumayan. Ya kan ya, oke sampai lebih saya saponi saya atau aku lagi mau. Tapi suaraku selesai. Apa dijenengi? Enggak ini penting. Kenapa sih? Apa gitu? Cara Jawa. Ya Jawa nak mana niku masalah niku perumpamaan. Ora perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi dianggap terima umpama ngenyek to ora. Umpama barang sing gak nyata ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh nggak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakarap-karap ide, ada nggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, mungkin utak elek ngono. Semper nanti. Napa niku jenenge? Ora iso orane wong musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Ya iya makane cuma nane umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknane ra sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Tandingan. Kayak partai politik ono. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolak ukur sama Allah. Kadar ribuwahul amsal kata sini gimana apa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum dekodaria fakta malasya itu jabata robiya mayu itu na alifinari itu afiliatina mata injabatum itu. Terus kadar ribuwahul hakko wal batil. Terus apa jabatu fadahu sufa wa amama yang fauna safayam kusufim arab. Kadar ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama tapi real. Misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab Hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Afa yubi hulaka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain. Misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya Allah. Jadi paham ya maksudnya? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud ning pangeran penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngrasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak kok pangeran. Meskipun kira perlu ngrasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngrasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mokal aja. Mergo neraka iku wae wong kafir. Jadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran ora wae muga kok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarah wong mukmin mlebu neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah dene ki mlebu yo salah mat ora gone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamatem. Lah diusir kon neraka jenenge syafaat, napa? Jadi sausé dicocokno identitasnya ternyata gue mukmin. Tak terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sak sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau sahabat yang bantah, ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha, sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha, yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah. Karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Ini orang kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ. Karena ini tidak apa? Tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Dia kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah biaya caranya. Kok yakin mlebu tuh? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita. Karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu, tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi, ono sing bantah, ya kurang ajar. Nabi jadi bantah. Tapi ya ono barokah, mungkin ora dibantah, ora diterangno. Jadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat dunub. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api, akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Loh, itu masyhur itu. Logikanya gini, letong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai letong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari letong. Atau misalnya gas nopo sing gas yang saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami tadbir pensucian. Nanti kita arah wudhu, arah untuk banyu, rantuk turok. Setelah itu takut neng LPG, itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teletong suci. Biogas orang madzhab Abu Hanifah. Itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu beli haram lah tetap mater. Apa kang jenenge? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa banyak keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Buatan bahasa Jawa sering salah kan. Di saya digawe mau hormat mbek keraton, dadi ora pas-pas lah iku diomongno. Apa kan? Tak contoh namanya misalnya gini. Enggak, ini masalah Quran kan, sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi gitu, ini Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh, urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida inna hadza syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fi suraka mutasyabisuna warojulan salamal firojul hal astawiyani masalah terus. Alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona, ya kecerdasan berargumen. Tapi saya kira roto-roto gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngane ngafir wong sekak mutu. Itu musibah tenan, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksudnya. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, senang mana? Ya senang satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua. Bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak? Ya milih satu Muhammad. Nah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya beda-beda, bingung gue. Oke mak Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa ayat itu dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyabisuna wa rojulan salamal birojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyabisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal birojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Allah ngendikan alhamdulillah, makanya clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen gue atasan. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Lha iku apa jenenge? Itu ndak umpama kan nyata lho maksudnya. Mulane kula keberatan di mana. Ora tau bener kok Mas. Mulane kok pengen ngandel terus keberatan. Jenenge wong soleh tapi nek ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa Mas? Wong soleh juga hormati. Wala terang hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan perkarane gak tau mikir wong soleh. Ada hadis ngene-ngene. Misalnya Rugen kok ning perapatan merokokan dangan-dangan. Mustafa men ning masjid itikaf. Iku nak bodoni, iku dosa Mustafa. Perkarane nak bodoni wong ngandel mergo pegane ning masjid. Nak Rugen kan serang ngandel mergo ning perapatan. Iku dosane gede. Mustafa. Dadi cara ahli hadis wong uteke rawi hadis saleh ambek ra saleh. Iku sing dibenci sing saleh. Mergo jare ahli hadis cobane agama mulai dhisik wong berpenampilan saleh. Mergo nek Isra saleh kan ora ono ngandel kok ning perapatan. Lho Dimas Kanjeng cara ora tau istighosah ora iso bodoni wong. Nganti iso bodoni wong mergo serbanan, jubah pegaweane istighosah terus ono acara ritual yatim. Iya. Cara awale ning perapatan rokokan ngalor ngidul terus ngeflag. Ayo nanam dhuwit ning nggonku. Ngandel gak kira-kira. Ndak jawab. Beneran yang hadis mulai dhisik agama iku kurbane wong sing berpenampilan saleh. Dia tinggal pola agama. Ahli hadis ora aku lho kono bae lha. Ahli hadis paling diedeng nek ana wong kusuk jebule bodho. Pol gedine. Wis tak bedheki ya Dimas Kanjeng katokan cekak terus ning perapatan. Paham ya? Terus bunga-bunga investasi ning nggonku. Engko tak gandakno. Kira-kira payu to. Tapi nek ibu-ibu wiridan istighosah atau sakit Jumat ritual penyantunan yatim
Ya tuh serbanan, omongan hati-hati terus sampai. Dia ini tindak gara-gara kedok soleh tak kedok preman. Kedok soleh. Mulai hadis muang kelepon, nabi orang soleh. Jebule ra bener muang ahli hadis kok ora aku. Masalah cara ahli hadis nopo. Jadi cara ahli hadis wong nak rapati alim kudu kon ketok biasa. Bahaya nak ngomong bibel jebule melingkar. Ora sesuai. Ya wong hafal Quran radane anut sunah Rasul. Trimo cingkrang darani sunah Rasul. Saya pikir nabi ku hafal Quran. Dene milih sunah sing ora pati abot. Oke, kita ngakoni dene cingkrang sunah Rasul, tapi sing hafal Quran yo tuwe. Mosok hafal Quran angel lho ngapal Quran. Mustofa lho Gus Allah kon setor ning nggonku nak ra 18 tahun. Mbok khatam ora Mas. Maksudnya orang perkara goblok, yang saya khusyuk moco nangis. Seneng kok suudon, seneng kok apa? Suudon. Terus mandir fatakuna terus nangis. Oh, apa mas nangis? Itu aku loten rokok. Iku apa jenis masalah apa jenis? Namanya wong ora usah khusyuk nemen-nemen. Dhisik Quran wae gelem ngandani wong kafir. Lakum ne tengene tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun iki ora kula ora bahan iki dawuh tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun. Dadi nabi bisa sabar tenan. Wong kafir ning komunitas jenenge Darunat Doa iku ning komunitas kafir mbek nabi diparani. Mereka kan pertama wan talaqal mala'u minhum anim suwasbiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yurad. Jadi ketika nabi menggulirkan satu faham, nak Tuhan itu satu. Mereka pun bergerak rapat. Iya Muhammad kalau gerakan Tuhan satu, repot kita. Tuhan kita kan biasa banyak. Wan talaqal mala'u minhum ayo kita rapat. Anim suwasbiru ala alihatikum, kita harus sabar, kita harus komitmen bahwa Tuhan kita ini harus tetap banyak. Lu di rapat itu Nabi gak diundang datang. Ayo adu argumentasi. Terus, Nabi diwari pangeran wa dorobalakum dorobawu matalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Ternyata orang kafir, ya dites ngono tok. Kamu seneng enggak punya majikan banyak, perintahnya macam-macam, mereka memaksa nuruti semua. Sama satu majikan saja. Ya senang satu majikan, terus Allah itu ketua kamu, Tuhan itu ketua kamu, pimpinan kamu. Kalau banyak terus piye, nah, perintahnya gitu-gitu. Akhirnya mereka sadar, terus Quran menanya alhamdulillah. Jadi itu Nabi itu luar biasa sabarnya. Orang terus mutung. Ya ini mutung. Wandani ran urut, kandani ran urut. Dasar celek. Yo kiai ini sing elek. Wong sunah Rasul kon sabar. Lah kula nuruti mutung ngaji jenengan, ngaji ada-ada kok rembang rene tegal turu Mustofa, mutung. Ning arep kowe iso turu cara go guri kaya apa. Ya tapi yo ana wong turunan hebat lah, Gus Dur turunan yo hebat. Lan Mustofa nak koyo napa Gus Dur. Dadi turu tapi ana wong ngomong iku paham. Pasti paham nak ngomong ra paham isine. Pasti paham nak mau ngomong tapi ora paham apa isine. Ora putih ora keramat. Lha iku jenenge masal. Apa? Mosok iso darani perumpamaan mboten. Orang itu akan sadar dengan masal tadi akan kados hikam lho. Mana aka antat da'ya mimma laisa laka mimma lil makhluqin. Apa yubihu laka antad da'iya wa huwa rabbul alamin. Allah melarang kamu ngaku barang yang milik orang. Misalnya HP wae rugen tak aku, kan enggak boleh. Wong ngaku wae barange wong ora oleh bukan ngaku sing sifate Allah. Kayak Allah itu kan rububiyah, punya hak yaf'alu ma yasha. Kowe ora oleh sebagai manusia terserah kowe. Ora oleh misalnya aku di santri kita dongakno manfaat iki ora oleh kok koyo pangerane nentong. Ya sempo terserah pangeran. Ora oleh koyo kiai-kiai sing terlalu fakih kok. Iki tak dongakno manfaat, iki wani aku tak dongakno kuala. Lagi pangeran tapi nentokno manfaat. Amatir kang kiai ora usah nderang raman tibarno ora wis. Ora pangeran ra iso kan. Kadang santri misalnya Ruben tak senengi, Mustafa tak senengi dulu ngaji dulu. Misalnya tak gedingi turu, jebule pas turu ngipi ketemu Nabi sing ora sapa. Wong ngipi junub yo ora. Pokoke ora roh ngono ae, pokoke manusa ora roh ngono wae, sing roh mau pengen. Sifat serba tahu itu hanya milik Allah. Ya sudah kita tidak perlu merasa serba. Makanya afaibi hula ka antad da'iya wa huwa rabbul alamin.
Bagaimana mungkin kamu mengklaim sifatnya Allah ngaku barangnya wong ora oleh, pemene barangnya. Nah, pangeran nak nerangno ngoten pakai masal. Kamu ini pernah nggak punya barang kemudian orang lain setara dengan kamu dalam pengoperasian barang itu? Wong kafir ditanya gitu, ya ora oleh, mata awakku ya aku paling berhak. Lalu alam raya ini milik Allah, semua milik Allah. Masa Allah yang memiliki, kemudian ada zat lain atau benda lain yang setara dengan Allah. Akhirnya mereka sadar, oh nak ngono syirik itu logika yang salah. Terus mereka tobat. Itu termasuk sabari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Murah-murah ning tareh Nabi kaum kafir terus wah tak dalail 1 tahun ra. Nah, ada wong alim ora pati seneng poso. Dasar ora kuat poso. Tapi memang secara tarikh itu memang orang alim itu hujah. Tapi umpama ya hujah ya poso kuwi apik. Tapi kalau dikondok kalau nak poso terus iku Gus utek ler dulu ya. Jadi utek terus apa? Mane dalail ibadah. Joko wis ora iso hujah ya ora dalail ya ora poso. Tambah elek meneh. Wis rontok-rontok ana wong. Apa masalah? Aku orang ketemu kan? Gambaran. Murah gambaran nyata, aku gambaran. Loh, aku takut. Saya punya barang, itu orang lain tidak boleh sok menguasai barang ini itu gambaran apa nyata? Nyata kok. Malah aku mau darah di gambar. Nyata enggak? Iya, sore somana nih. Dia ini orang iso. Tapi lagi kuno mana nih umpomo. Tapi curu kulon cuma ngalim. Umpama piye nyata kok darane. Apa kan? Iya. Padha pokoke paham ya, pokoke ngene iku. Ya seperti itu, pokoke agar paham ya seperti itu. Kadali kaya mungkon-mungkon kabeh fasilun rangno ingsun. Kadali kaya mungkon-mungkon kabeh fasilun rangno ingsun ala ayat ing boro ayat. Nubayyinuha satu segi. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifah. Mulane kula suwun nggih pokoke sing ngaji kula nu nak kepengin iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diyakini nabi ku bayina. Bayina ku banget jelasin. Pokoke nabi nak ngendikan itu logika hak, logika kebenaran itu jelas sekali. Sampai wong kafir wae gak berkutik. Mergo nak nggih logika itu masuk akal. Problem kita sekarang kalau soleh kok terus nane itikaf ning masjid wiridan, tapi uteke ora mlaku. Itu ya harus kamu hormati kan, tapi dia tidak bisa makili warasatul anbiya dari segi hujjah. Mergo piye hujjah iku watil ka hujjatuna ataina Ibrahim ala kaumi. Hujjah itu harus diadu sama kaum, sama yang berbeda. Enggak bisa kamu menobatkan orang hanya dari masjid, dari kamar, mbok dungani, mbok wirid ora iso. Kudu pernah adu argumentasi. Lah sekarang kalau enggak debat terbuka, setidaknya sama-sama dilempar logika Tuhan satu dengan logika tiga kita lempar. Kita lempar di pasaran, lewat internet atau lewat ngaji, lewat terbuka. Nanti kan kelihatan mana yang lebih kuat, paham ya? Karena tadi logika Tuhan tiga, misalnya kalau Tuhan tiga lalu yang paling kuat siapa? Yang bapaknya. Ya berarti ketuanya bapaknya, berarti yang dua anak buah, berarti nggak jadi Tuhan. Pokoknya apapun itu, nggak boleh kan? Kalau kamu sendiri uzilah dewan mergo ngrasa saleh itu menentang sunnah rasul. Sunnah rasul itu memproklamirkan diri kalau dia rasul dan dia membuka diri dan setiap ayat Allah disebut inna fi dzalika ayat. Ini ayat harus kamu ketahui. Makanya ulama itu anti uzlah. Sehingga mengatakan kitmanul ilmi itu dosa besar. Kalau uzlah itu hatinya saja. Saya secara hati uzlah. Meskipun saya kumpul jenengan hati kula mboten ate ini. Ya joge era aku tahu ilmu kuwe mboten ate. Eling pangeran, eling pangeran diutus eling kanjeng Nabi. Ya kanjeng Nabi dititipi kowe lah mulet. Mulet yang dititipi repot. Sing ngendi kan Nabi. Titip hak BB umatku. Akhirnya samina. Jane kita oleh protes. Tapi piye sing ngendikan kanjeng Nabi tope ngono badhe kapundhut ngendikan umati. Gus beresor do bulet tuh beresor. Terus karwan apik ora ngarah Nabi ngendikan apa? Gara-gara bulat tuh. Mana orang kiai di umat bulat kok tersiksa, nabi sebagai seorang nabi bulat kok tersiksa, biasa aja. Tidak ngono lagi. Contoh gampang itu begini misalnya, Nabi Musa itu pernah debat sama Fir'aun. Perdebatan satu begini di depan umum. Saya ulang lagi ini di depan umum. Musa lalu Tuhan kamu itu siapa? Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun cek ini. Oke, kalau Tuhan kami itu Tuhannya bumi,
Saya berkali-kali jalan-jalan kemana-mana. Ma'alim tulakum min ilahin wa ini. Kamu tahu kan di sini yang dituhankan saya tok. Oke ya. Terus Fir'aun masih membuka satu logika. Tuhan saya menghuni langit, kata Musa. Haman diceluk. Haman, ibni li sorhal ali ablughul asbab masyhur ya Haman ibni li sorhal ali ablughul asbab samawati fa'atol ya ila ilahi Musa. Haman, saya bangunkan piramida yang tinggi. Saya ingin melihat di langit. Betulkah ada Tuhan Musa? Ini kan jelimet karena nanti kalau piramida dibangun, Fir'aun naik pun kan nggak pernah melihat Tuhan. Dia tetap akan GR. Yang Tuhan saya. Ternyata setelah saya bikin piramida di atas juga nggak ada. Apa yang bisa mengalahkan Fir'aun? Adalah hujah. Akhirnya Nabi Musa merasa mensifati Tuhan, Tuhannya langit bumi itu nggak efektif dalam konteks melawan siapa? Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ngetikan gini. Ya sudah gini aja. Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Yang menuhani nenek moyang kamu. Itu langsung KO Fir'aun. Karena umatnya Fir'aun baru sadar kalau Fir'aun Tuhan, babanya tanpa Tuhan dong. Kan Tuhannya datang terlambat. Mereka tahu Fir'aun punya bapak, punya mbak. Kalau sekarang Fir'aun Tuhan berarti babanya tanpa Tuhan. Karena Tuhannya lahir kemudian. Kalau Yesus Tuhan jangan lahir di bumi dong. Gak melok gawe jadi pangeran. Sekarang Tuhan Yesus lahirnya di bumi. Lalu sebelum ada Yesus, bumi yang gak bikin siapa? Kan Tuhannya baru lahir. Nah itu terus banyak anggota kerajaan yang iman. Ini yang nantinya jadi cerita wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumun imanahu. Karena ketika debat tuh kelihatan kualitasnya Musa jauh di atas kualitas siapa? Fir'aun. Makanya mereka diam-diam iman. Makanya hujah itu kuat sekali karena orang nggak bisa bantah. Badino wong soleh sing khusyuk. Iku akeh wong kafir astagfirullah ning atine ngono. Ceritane ono wong begane sini mak astagfirullah wong anak turun ke ora. Ora tahu kepikiran bikin perda apa sing iso menghalau wong zina tak gerakan apa wong iki semua. Mulan bener ahli hadis, ahli hadis ana wong soleh fatwa pamut. Mesti meneng ae tika virus kecangkem manus mbah meneng. Ku penting pola ahli hadis. Tapi aja aku lho, ora aku lho, ahli hadis. Masyhur. Imam Malik itu selawase ning Masjid Madinah tukang itikaf, tukang mulang. Itu ada orang di komunitas Masjid Madinah. Wajadtu fil Madinati mi'ata faqih. Saya di Madinah menemukan mi'ata aminin. Saya di Masjid Madinah menemukan 100 orang bisa dipercaya. Lawi itu minu ala baitil mal la tamanu. Kalau saya jadi diberi kekuasaan mengelola baitul mal pasti bisa dipercaya. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi saya tidak pernah mengambil hadis dari mereka. 5 ya Malik dari laisu min ahli karena mereka ada ahlinya. Agak ahlinya kan takoki cara wong nate ditakoki wong ra alim takoki ora. Masyhur. Jadi orang cerita, perang Siffin itu Abdul bin Mas'ud itu bela ahli. Dari asing ahli hadis. Iya, mau gede urip pernah. Mergo guyonan-guyonan itu perang Siffin tahun sekian. Zaman itu Abdul bin Mas'ud itu kabundut. Lah nek melok perang Siffin berarti dia tani meneh. Orang ahli hadis kan ngerti tanggal-tanggal ini, napa? Ngerti napa? Tanggal-tanggal. Sehingga ahli hadis itu tahu betul kalau ada rawi kok kualik. Itu tahu betul. Makanya ahli hadis itu gak mungkin nyon sewu. Misalnya orang Syiah bilang, kalau orang Syiah kalau provokasi kan gini. Kok iso Abu Bakar jadi penggantinya Nabi? Nabi itu dia putu, kok iso keliyo. Wong ana putune kok keliyo misalnya. Wong ana putune kok yaitu Sayyid Hasan Husain kan putune Kanjeng Nabi. Wong ana putune kok keliyo. Nah, ahli hadis cara berpikir sederhana. Sayyidah Fatimah itu nikah itu tahun ketiga Hijriah. Pas Nabi Sugeng itu Sayyid Hasan Husain itu umur 7 tahun, 6 tahun. Nabi sholatnya jadi ditumpahi be Sayyid Hasan Husain. Bahkan masih udah kena apa uyah bayi lanang mau disirati tok. Mergo wong roh kabeh pas Sayyid Hasan uyah ning pangkuane Kanjeng Nabi. Ya corok-corok iku. Menjejak cilik. Nah, saiki umur segitu mungkin enggak jadi pengganti Rasulullah dalam hukum Islam. Ijek sobi. Paham ya? Nah, tapi nak kowe wong khusyuk, lunak-lunuk mesti kandhani. Sing bener ku sih ya, jajal mbah ono putu kok keliyo. Kowe ikhlas mbah nek ono putu kok wong keliyo. Ora ikhlas sing ono putune je keliyo. Kan gak mikir ngono Mas, paham? Terus berhubung dekne khusyuk, ngandani wong, ngandel meneh kan wong khusyuk. Ngono maksud. Paham? Tapi nek ora khusyuk kan ora wong ngandel. Mulane saranku, kan ora pati ngalim cukup teman-teman. Kuwatirku nek omong kamu sing keliru ku tidak. Kayak kasusnya Dimas Kanjeng.
Umpama dekne preman, gak iso gak ngumpul duit sebanyak itu. Jawab. Tidak bisa. Biar gara-gara berkedok. Khusyuk. Tapi ojo terus kowe ra khusyuk, ojo kan seneng kok nantang perkara. Mesti ojo fatwa, kalau tidak khusyuk jangan fatwa. Itu ahli sunnah dari Abu Bakar Umar. Toh ahli sunnah tetap menghormati ahlul bait. Enggak ada ceritanya ahli sunnah benci ahlul bait. Pasti menghormati ahlul bait. Kita pasti meyakini khamisul khulafa itu ya Sayyid Hasan. Kita sangat menghormati. Kumpulan juga ada tek-tek pidato di Sayyid Hasan Husain karena saya pengagum beliau. Cuma nak pas iku kok mengganti siapa? Rasulullah itu secara umur boten karena masih kecil sekali. Kadzalika nufassirul ayati liqaumin ya'qilun. Bagi wong sing ya wis akhire Musa sinten Firaun tak balane krosok nak pangeran itu. Apa? Boten Firaun, bukan nak pangerane Firaun terlambat datang. Mergo babai berarti tanpa pangeran itu jenenge cerdas. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Ya sama seperti Nabi Ibrahim. Pangeranmu sapa jare Namrud? Pangeranku sing uripno sing matekno. Jare Namrud penjara loro, sisi tok ditekek, sisi tok dibarno. Lho aku mateni yo iso, Him. Uripno yo iso lagi cek urip. Ya kan kowe ra iso nerangno wong sableng. Ini ndak menghidupi ngembarno kan gak iso wong sableng ngono kok. Akhirnya enggak ganti debat ae, ganti pasal. Pangeranku sing jalan srengenge dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan, sekali-kali ke barat ke timur. Kan gak iso favorital tadi. Jadi debat itu gak usah gue ngomong tahkik-tahkikan, tapi yang penting gue nak kira-kira mandi yo genti yo kok. Ndak seperti itu maksud saya piye wong sableng kok maksud-maksudan. Pokoknya genti alat debat ngono ae. Kayak Nabi Musa tadi ketika mensifati Allah Tuhannya langit dan bumi kan Firaun enggak mau kalah. Karena dia merasa yang menuhani langit dan terus digenti. Kalau gitu yang menuhani mbah-mbah kamu, nenek moyang kamu. Wah semuanya itu orang mesti mikir kalau Fir'aun Tuhan berarti nggak ada generasi sebelum Fir'aun. Lagi kalau Fir'aun Tuhan harusnya kan nggak ada orang atau manusia atau generasi sebelum Fir'aun karena semua makhluk menunggu adanya tuh. Nah Tuhannya wis terlambat gini. Lalu orang-orang dulu Tuhannya siapa? Ya, itu akhirnya hadirin sadar kalau Fir'aun itu tidak Tuhan. Semenjak itu banyak yang mengkhianati Fir'aun. Itu disebut waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumun apa? Iman. Nah, ini orang-orang akhirnya mengkhianati siapa? Fir'aun. Ketika ada rapat untuk membunuh Musa dan Musa masih di Mesir, yang ikut rapat membocorkan ke Musa. Disebut wajah arojulum min aqsal madinati apa? Yas'a. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrus inni laka minan nasih. Jadi apa? Berdebat karena dia sudah apa? Iman, makanya ketika ada rapat membunuh Musa, orang-orang yang ikut rapat tadi pagi sudah membocorkan ke siapa? Musa. Barokahnya apa? Karena sudah iman. Kenapa iman? Karena dia menyaksikan perdebatan Musa dan Fir'aun. Dan secara skor Fir'aun itu gak levelnya. Ini yang diyakini ahlul ilm. Dan itu yang ada di Quran. Tapi wong Islam itu roto-roto seneng sing rondo, sing seru. Sehingga sing diceritakan menangi Musa itu pas adu kedija, ya itu sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku ya ana Qur'ane, tapi sakjane iku tanpa iku pun wis menang. Tapi berhubung Allah pirsa sebagian umatku senengnya seru-seruan. Akhirnya dituruti juga sing model seru-seruan. Tapi ajane ahlul ilmu gak butuh itu. Paham napa? Gak butuh seru niku. Mergo wis bener. Fa'akim mongko jumeneng sira ya Muhammad wa Muhammad. Fa'akim mongko ndako sira ya Muhammad wa Muhammad wajah kaya wajah sira. Nidini kedhi agama Hanifan Khalid cek mailan tegese ingkang condong ilahi maring adinil khalis. Akhlis tegese murnekno sira dinaka ing agama sira. Terus lillahi krana Allah sarasan anta sira wa manan wong tabi akang adat sapa man kaya sira. Agama iku apa fitrah Allah iku fitrah Allah khilqatahu tegese penciptaane Allah alatika. Fatara kang wis gawe sapa Allah taala anasa ing manusa ale ing atase fitrah. Wa ya te fitratun nas ya dinuhu berarti fitratullah mana fitratullah linnas atau fitratun nas di fitratillah ya sami. Iku dinuhu iku agamane Allah ilzamu tegese netepono sira ing fitratullah.
La tabdila ora ana pencipta, ora ana penggantian ki mujud di khalqillah kedue aturane pangeran, mangane ciptaane pangeran, aturane pangeran dini tegese krana agamane pangeran. Ela tubadilu, tegese aja geman ganti sira ku ing dik. Atus nyata nggih hujah Kanjeng Nabi Malik kula contohno nggih. Orang kalau perang itu kan takut mati. Yang namanya perang itu kan potensinya mati. Itu dulu sahabat-sahabat itu kemudian ada syair itu terkenal sekali. Itu begini kalau motivasi perang sebut ini. Wa malam yamut bisayfi mata bi wirihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Kalau ngapal syair itu bapak Rian sering mau syair. Meskipun itu syair yang sudah dimodifikasi dari dawuh-dawuh Nabi, karena Nabi tidak mau menghentikan apa? Syair. Apa tadi saya pertama ngene apa? Wa malam yamut bisayfi mata bi wirihi. Orang yang enggak mati dengan pedang, toh nanti tetap mati dengan yang lainnya. Wa malam yamut bisayfi toh mesti mata. Kan orang enggak ikut perang kan takut mati. Okay. Orang enggak ikut perang itu kan karena takut mati. Lalu mati sendiri bisa dihindari enggak? Kan enggak bisa. Paham ya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati karena pedang mati dengan cara yang lain atau dengan sebab yang lain. Mu'ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Mungkin penyebab mati itu banyak, tapi tetap saja mati. Itu dulu bahkan perang yang menakutkan saja itu kekuatan argumentasi menjadikan orang itu ya biasa saja perang dulu zaman siapa sahabat. Ketika misalnya Nabi mencontohkan begini, ini bukti bahwa Nabi itu hujjatullah al-balighah. Saya punya kitab namanya Hujjatullah al-Balighah. Di situ ada argumentasi para nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Saya punya kitab banyak, ada Hujjatullah al-Balighah, ada Hujjatullah alal alamin. Kebetulan saya sering baca dan paham. Mesti ora paham-pahaman, ya paham tenan. Ini bukan karena sombong ya. Wong ngomong kayak kula nu penting, sing hasud ben nyaingi, sing jadi seru. Coba hasud terus beremong tok ora gelem menapa. Nyaingi. Sing seneng tambah percaya. Ketika Nabi ngendikan al-qatil wal maktul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Logika iba manusia akan mengatakan ya Rasulullah hada al-qatil fama balul maktul. Oke, kalau yang membunuh di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu yang terbunuh dosanya apa? Dia kan korban, ngapain tetap di neraka? Ini dalam konteks orang duel ya, orang duel. Dia orang apa? Duel. Nabi jawabannya tadi kan pertanyaan hanya berdasar iba. Oke, kalau yang mati di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu dosanya yang terbunuh apa? Jawabnya Nabi enak. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia sebetulnya mentalnya juga pembunuh, cuma nasibnya sial saja dia terbunuh. Dalam konteks orang duel itu kan sama-sama mentalnya kotel ya enggak? Orang duel itu semua mentalnya kotel apa maktul? Kotel pembunuh semua, cuma nasibnya dia maktul. Berarti maktul itu status sejati apa status enggak? Maktul itu nasib. Statusnya dia tetap kotil. Itu hebatnya Rasulullah. Ya saya ulang lagi, ada orang duel sama-sama bawa pedang. Fal kotil wal maktul finnar. Yang membunuh maupun yang dibunuh di duel loh ya sarannya ya, jangan tidur terus dibunuh. Misalnya Ruhin turu tak sebelah, maktul ini. Tapi kalau dia duel terus dia mati, dia mentalnya kotil, nasibnya maktul. Dia mentalnya pembunuh tapi nasibnya terbunuh. Makanya dia tetap di neraka karena hakikat mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya terbunuh. Paham ya? Makanya menurut saya, aku ora perlu saatnya tokoh-tokoh politik sing kalah atau ragu. Mentalnya mengalahkan dia, nasibnya kalah. Jadi gak perlu gue ibah, dia mentalnya juga ingin mengalahkan. Cuma nasibnya kalah. Mana kalau nunggu ya kadang ya sakit ya kayak cilik. Nah hasud ya sakit. Kadang-kadang mentalnya kompetisi. Cuma nasibnya kalah. Tapi gue gedingi keliru. Kan kompetisi dalam kesalehan. Bedanya kan itu. Tapi nak mereka hasud harus kamu luruskan. Sami bah, habis ini sami. Cuma nasibnya beriku. Nah hasudnya kena-mena deleng. Bagi pulau ini bukan saya korbannya. Saya kenapa harus nerangkan ini? Karena korbannya itu guru saya. Ada guru. Saya tuh masih ingat zaman Mbak Sa'al, zaman Mbak Mun, Cek Kerso ngendikan banyak. Yos keji, lek beri gede tuh hasud, malah lor, duwe randuwe bener gak duwe.
Kayak aku ya kayak gede, mbok ora bener untung jadi kayak gede. Dewe bahasa Ali kan tadi. Ya karena tadi ya kadang-kadang itu setelah kayak gede bawa mobil terus pidato. Ya dia bisa berjuang. Kuwi ku melaku. Kiai babu runcing berjuang melaku ora koyo kiai saya numpak mobil. Gila kiai dhisik lah cara menangi di mobil numpak mobil dhisik numpak mobil. Sopo? Mau digo kasut mbek kiai sing numpak mobil itu ceritane tok kiai zaman dhisik. Mak melaku ke mondok ke berjuang yang melaku 10 kilo gak go mobil. Mau sangu karak ora koyo kiai saiki go mobil marunge ning go kasut. Bang kasut e go alat. Kalau bolak-balik itu mengikuti cilik, makanya ini kan masalah. Nah, cara kulo nggih nate kiai cilik, saya kira kulo nggih rasa cilik. Hasud itu pokoke penyakit elek, dia rasa hasud. Wis biasa wae nek ana gede alhamdulillah ana sing gede, ana sing cilik ya alhamdulillah ana sing cilik. Wong cilik fil jannah gede gitu kok. Ya, tapi gara-gara wae. Nek kulo suwun nggih pokoke nek cilik aja hasud, nek gede aja sombong. Nek cilik ora usah diperengi sombong, wis ora iso sombong. Wong diutang wis ora iso sombong. Bingung berasa. Ya gede aja kon tawadu, angel kan lagi gede kok kongkon. Tadi yang dihitung Allah itu mental. Mentalnya itu apa? Mentalnya mengalahkan. Meskipun dia kecil, kalau mentalnya mengalahkan ya dihitung al-bukhlib, orang yang ingin menang sendiri. Karena tadi saat kiai cilik ngerasani kiai gede, mentalnya dia itu kan menjatuhkan orang lain. Berarti mentalnya dia itu menjatuhkan. Enggak betul. Tapi kamu tidak usah benci, cuma kita ingatkan supaya kita ini enak semua. Coba bebek cilik terus ngasuti sing gede. Jadi wong mesti gawe sing gede. Wis mesti. Soalnya ini dunia Quran wong gede Allah gede gede barwani. Kalau ini dunia kitab wong gede bangun bahasa. Orang akhirnya harus menerima. Aku kersane pangeran mau apa? Terus ngono pangeran tiap angkatan zaman Imam Syafi'i gitu. Orang gawe Imam Syafi'i gede. Imam Syafi'i wongnya gaya kan boten kados kula. Ku gaya nepol Imam Syafi'i, tapi wong soleh. Itu orang-orang yang sowan beliau karena kalah debat. Itu aslinya mau kalah, tetap kepengen debat. Bar gremeng. Wah, kayak Ane Syafi'i jero saiki kan. Awas kapan-kapan tak jotos. Ini bahasa aslinya. Wong Arab kan wong Mesir kan dia hidup di Mesir Imam Syafi'i setelah debat. Itu bahasanya mau jotosi. Kulo ora sak jeneng-jenenge rong, kulo sering maca tarikh. Ya tak terangno ora paham, bar ya lali. Walhasil tapi pas debat itu dia kalah. Terus si orang tadi ini gelala pas ngeremeng ketemu murid Imam Syafi'i, lapor ke Imam Syafi'i. Ya Aba Abdillah, orang yang tadi tak tunduk sama Anda, dia tuh mau protes. Muni ya yo mau ngarepe jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu. Berarti aku hebat. Aku karismatik. Wong sing gedenge ning ngarepku rawani. Jadi Imam Syafi'i nak dirasani wong seneng. Berarti aku wibawa, nak ning ngarepku rawani. Iku Imam Syafi'i. Jadi dia pikirannya positif. Ya mestinya diceritani dirasani uang kan gedeng. Nah, Syafi'i seneng. Nanti ngerasani berarti di depannya enggak. Berarti aku wibawa. Buktinya ning arepku awani. Wanine ning wuri. Berarti aku wibawa. Itu Imam Syafi'i gak tahu. Wah munafik ning arepku nyucuk jebule ning guling rendah. Berarti aku wibawa. Imam Syafi'i wong lucu. Justru cara berpikir dia unik. Masyhur. Akhirnya dia gawe syair kula hafal syair. An-nasu syauq, manusia itu kayak bunga mawar. Ya, manusia itu kayak bunga mawar, itu masyhur. Bunga mawar itu adalah lainun itu lemas, idza naduru kalau hanya mereka melihat. Tapi kasar kalau mereka pegang. Jadi manusia itu delok padha, yang ora asik. Wong marung, misalnya wong beduan bedelok padha di jagungan, ketemu tanggane takok, kan asik bedelok padha. Tapi dia rasa akrab. Jebule asik guya-guyu ngrasani tanggane. Tapi delok padha, cek Islami ini saling senyum, senyum iku ibadah. Bareng kok rungokno jebule senyume iku ngrasani tanggane. Mulane jare Imam Syafi'i, wong delok padha. Kowe ngaji tafsir Jalalain, delok padha kan apik. Ngaji maknani. Ora usah parek-parek. Kenapa saged ngaji? Dimang numpang nganggur. Ora ditakoki, sok kok ngaji yo. Ngaji delok padha. Masyhur syair Imam Syafi'i itu manusia itu kayak bunga mawar. Jadi nambut delok padha iku indah, nek cekel iku kasar ono iki. Manusa yang ngoten. Mane pacaran ku asik, ora rasane. Ora rasane. Kederan iki mulane kula kiai lah ora seneng budara aku. Kowe lah yo ora kuat aku yo ora kuat. Derek Gus siap.
Turu ini gue cari jawab. Paham ya, jadi melalui wong ngaji ilmu akhwal, ya itu sudah trennya manusia seperti itu. Zalikat dinul qayyim. Walakin aksara nasi tetapi dari agak dia menuso ai kufar Makkah tegese kafir Makkah la ya'lamuna kurang ngerti sapa kafir Makkah tauhid wa ing tauhid. Wong apik wis apa muni bina kang balik kabeh ilahi maring Allah rajina tegese balik kabeh ilahi maring Allah taala. Iman dalam perkara amaro kang perintah sapa wa taala bi ing mawana hal nek sapa wan sanima. Utawi dawuh iki ku halun dadi hal min fa'ili akim saking fa'ili lafat akim. Muni bina iku hal sangka kata napa fa'akim. Tapi itu janggalnya fa'akim mak mufrad. Mukhatabe mufrad kanjeng Nabi Muhammad. Muni bina napa jamak. Berarti khale jamak tapi sahibul khale napa mufrad. Mulane dijawab Imam Suyuti halun min fa'ili akim wa ma urida bihi. Manane hal sangka lafat akim lan sing terkandung ning lafat akim yaiku khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Kalau Allah ngitopi kanjeng Nabi berarti padha karo ngitopi umat. Wa malan perkara urida kang den kersane apa mabi lan akim. Akimu tegese nglakoni sira kabeh. Wa taqulan wedya sira kabeh ing Allah khaufu tegese wedya sira kabeh ing Allah. Wa akimu lan nglakoni sira kabeh salat ing salat wala takun lan aja ana sira kabeh minal musyrikin setengah sanjang sing musyrik. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Wong musyrik ku sapa? Ya minal ladzina iku wong akeh. Utai ladzina badalun dadi badal bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Farraqu kang padha misah-misah atau kang padha gawe napa? Apa kang gawe perpecahan sapa ngakeh dinahum agamane. Wong Islam ora ono sing pecah kan? Wong Islam itu apapun ono Syiah, ono NU, ono Muhammadiyah, ono Wahabi, ono Idrisi, ono mbok takoki pangeran tetep Allah, nabine Nabi Muhammad. Mulane nenggone komunitas muslim dunia sing masalah Muhammadiyah tok, mergo ketambahan sih. Mirza Ghulam. Makanya Arab Saudi itu orang Syiah itu di Arab Saudi masih boleh haji. Tapi kalau orang Ahmadiyah enggak boleh karena orang Syiah pun masih Tuhannya Allah. Muhammad nabinya masih satu. Yang beda-beda agama itu hanya Katolik, Protestan, terus Anglikan itu memang benar-benar beda Tuhan. Kalau kita ini enggak, ya tentu kita beda politik, macam-macam. Tapi itu kan enggak prinsip. Yang prinsip dalam agama itu kan Tuhannya umat Islam siapa? Seluruh umat Islam. Oh. Makanya yang dikritik pisah-pisah itu hanya non-Muslim. Paham ya? Jadi kita ini bisa mau majazi dong, enggak hakikat majazi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada ayat NU, ayat Muhammadiyah sampai ikut titinan. Astagfirullah khairat. Oh jadi Muhammadiyah. Tapi nak NU seneng jadi. No? Ud'u ila sabili rabbika seneng bil hikmati wal mau'izatil. Makanya sampai jadi guyonan tuh. Ada orang NU, pemuda NU enggak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ditambahi ta'ala kan enggak ada sunnah Rasul. Setelah itu ada pemuda Muhammadiyah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya tadi warahmatullahi kok ditambahi. Dia menyaingi warahmatullahi tanpa ta'ala. Itu hanya anekdot tapi itu cerminan bahwa yang penting kita ini beda. Tapi akan selalu ada orang-orang alim yang biasa. Dulu Kiai Fakih Mas Kumambang itu gurunya Mbak Zubair. Mbak Zubair itu abahnya Mbak Mun. Dulu alim-alimnya orang Gresik itu namanya Kiai Fakih Mas Kumambang. Itu beliau itu gak mau kentongan. Kalau kentongan itu Nasrani. Soalnya dulu kan zaman ada ide adzan kan sahabat nausul kentong ya Rasulullah. Kata Nabi nanti mirip orang Nasrani. Api nanti mirip orang Majusi. Kalau trompet wah mirip orang Yahudi. Pas ide itu ada sahabat lari-lari mimpi diajari adzan. Terus mimpinya sahabat tadi dipakai apa? Adzan Allahu Akbar tanpa kentongan, tanpa trom. Tapi kiai-kiai alim di Indonesia wali songo pakai beduk, pakai kentong. Dan itu ditentang juga. Sebenarnya yang tentang itu tidak hanya Muhammadiyah, tidak hanya Wahabi. Di internal orang-orang alim ya banyak yang tentang. Kiai Fakih termasuk yang tentang itu. Kiai Fakih itu Gresik tapi yang ikut jalan mana Kiai Fakih itu yang ke Tuban di Paciran gitu. Jadi gak sing terkenal itu sing Tanjung Kodok itu. Apa tuh istilah itu sing Kiai Paciran terus sing terkenal yang Tanjung Kodok yo. Napa Kiai Fakih?
Buatan tampungannya gitu maksudnya terkenal. Sedayu guys, sedayu. Wah, senang ambulan. Sampai dulu itu ketika Mbah Mun muda itu, Mbah Fadl itu yang beduk. Muridnya itu pinter, masyhur, guyonane kiai-kiai itu. Di kantong dibungkus mbek, sing juga ada beras goni, goni sing lomba lari karung itu. Bareng kiai ini teko, wae dulu, tong, tapi suaranya rapat. Tong bid'ah. Mboten Mbah niki mun kula bungkus. Goni, kula entuk goni. Mboten entuk. Jadi ning dunia pesantren itu wong alim-alim wis do iso gitu. Walhasil singkat cerita Ki Fakih Mas Kumambang itu masyhur. Terus kados Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair ngaji Ki Fakih Mas Kumambang. Ki Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas. Nggih Mbah Mahfud Termas ngaji sing aran I'anatul Thalibin saya tapi bakar sinten? Satu. Nah Mbah Mun ngaji Mbah Karim Nirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Mahfud Termas. Jadi idenya itu di Mbah Mahfud Termas. Cuma ngajinya di Mekah bukan di Termas. Yang Termas sekarang itu yang adiknya Mbah Mahfud. Jadi yang Julia sana itu dia Mbah Dimyati bukan Mbah Mahfud. Nah itu murid-murid yang alim-alim itu beda-beda. Termasuk Mbah Hasyim mentoleransi. Tapi kalau Mbah Fakih muah tenan pentol. Dibantah mbek santrine, mulai dhisik santri senan bantah. Mbah arano kentong ngomong krungu adzan piye nek ape salat. Mbah Wali kadang mutu gayane, aku fakih. Mosok adzan kalah mbek kentong. Ndekne adzan kok Mas Kumambang wong sak sedayu sak Gresik sak Lamongan krungu kabeh. Dadi kerawate ke fakir tau adzan sak kabupaten krungu. Mosok adzan kalah mbek kentong. Adzan. Nak speaker kan sak rong desa tok, sak kabupaten. Mulane wong alim kudu kartu ngamuk bareng. Nek ngamuk ora keramat-keramat. Tapi balene ya ora iso bisa. Mulane wong iku dono ngalim. Ya wong alim macam-macam, ya keramat itu macam-macam. Nah, kalau niku pondok kula ya ana kentong. Yen bapak nggih kentong. Ya tetep kentong. Kula ana takok iku. Jare kentong ku nasrani. Sing wae nasrani iku apa jenenge? Kelontengan iku larang kok. Iku ora gopreng. Ora ono iku dadi. Lah iya sing ngirim nasrani kan apa? Kaya kentong yo. Lonceng iku gopreng. Padane nek iki. Kowe sing duduk iku mirip satpam yo ora mirip gereja ora. Kan mirip satpam sing nutuki ana banjir ono. Umpama Nabi pirsa iku dipadakno wae satpam ora wae wong gereja. Entuk iku salah. Lho iya sampe jajal lho. Kowe Nabi kenal aku ulama kira waras aku lagi ya. Tes wis. Padanane kentongku iku ambek gereja karo ambek wae gedhu satpam apa? Pos kamling. Iku mirip di. Pos kamling. Pos kamling ora mirip blas. Dek Paus Yohanes ning gone Italia takoki, "Ini mirip ndak dengan milik Anda?" Ngono kok wesi larang terus wapi terus. Wah iki kentong kadang kok bongkotan sing wis meh rayapen niku terus. Beda apa sama? Beda. Mun cara kula ora setuju nudarani kita-kita piye wong barang elek kok geger. Tong. Jamaah. Ya supaya ora mirip Nasrani teman-teman kangkang nak mangan ya takon. Tong mangan. Sebenarnya nggak mirip, nopo. Jadi dulu kiai-kiai yang beda bahasa kiai pakai itu udah sering gejol-gejolkan. Ya cuma anak kebablasan. Yang bahasa masyhur berarti Daman Duri Sampang. Dia terkenal wali tapi ngawur cara syariat. Itu dia pakai kancing emas masyhur. Lama saya sarang kan syariat kan nggak seneng. Bah jenengan wong lanang ngangge masak dosa. Dosa iku nak aku sing seneng Mas. Iki masih sing seneng melok aku. Kena gaya syariat terus kacau. Jadi ya dhisik mulai dhisik gejol-gejolkan. Wah, ya repot. Memang begitu kan. Nabi itu enggak boleh senang perempuan. Karena termasuk khasnya Nabi itu disenangi perempuan. Masyhur, sing edan Nabi Sayyidah Khadijah, ku edan kesemsem, kepengin dirabi Nabi Muhammad. Sofia itu anaknya rojo cantik, dia ikut perang bapaknya itu saking terkenal.
Ana wong ganteng jenenge Muhammad. Dia kepengen roh melok perang, kepengen roh wong kok ganteng. Terus bareng roh Nabi ganteng donga yo kalah. Kok nak kalah ditawan dadi amat. Jadi gak bisa kamu mengatakan Nabi itu terbebas dari dunia perempuan. Nak seneng ya, tapi nak disengi. Ya saya kira Nabi Yusuf Sulaikha sing edan seneng Sulaikha dan Nabi Yusuf. Sulaikha. Jadi kena warasatul anbiya, darah sing seneng kok ya. Tapi disenengi loh orang seneng ya. Oh masyhur itu. Tiba-tiba bilang itu istri yang kesekian tuh ada yang minta dinikah. Kau kepengen dunia ini manfaat. Nak gue kan enggak, udah boleh rondo, ngerayu terakhir ngancam, jejak kira-kira perempuan. Iku gak warasatul anbiya kok terakhir ngancam bareng. Gak belum tak wajah urip pemerak baru. Kalau orang mulai iku di Nabi ku, wong wedoke sing edan sempurna. Masyhur kayak Sunan Bonang senengane tirakat. Itikaf kan putri cempoe wedan nunggoni sak metune. Sunan ngejajal guys, salat sikil sitok. Insyaallah orang minggu wong wedok teko ngenteni. Sikil sitok lho syaratnya. Sunan Bonang bekasi sikil sitok lho. Sitok kan. Ya betenan salat nganggo sikil. Ibu putri cempo ngenteni, saking kepingine dirabi. Saiki ora iso. Wong-wong wae aku do golek-golek. Terakhir lewat ancaman mah. Lah kan ngono rayuan. Iku ora warasatul anbiya, tapi tetap halal ya, halal tetap halal. Tapi aja mengklaim iku warasatul anbiya. Ngono dadi sing nganti para anbiya iku do sopan. Nabi ku nyen menarik. Nabi Musa itu datang ke Nabi Syuaib. Kamane teko, asline ra niat teko. Kemudian hasil membantu dua perempuan putri Nabi Syuaib. Bareng Nabi Musa ganteng langsung. Ya abadi stajir. Pak cah nom niku sewa. Inna khaira man istajarta qawiyul amin. Tapi Nabi Syuaib langsung paham. Nah, putrine ku seneng Nabi Musa. Terus ini uridu an pungki haka ihdab natayya hata ini ala atajuroni samania. Ora usah nduk ora usah tak sewa sak rabene kowe. Artinya Nabi Musa sing seneng ta putrine Nabi Syuaib seneng. Putrine Nabi Syuaib. Jadi di antara ciri khas Nabi, wong wedok roh Nabi ku mesti Nabi ku nate beat wong kafir sing termasuk Hindun sing nate ngunyah-ngunyah jantungnya Sayyid. Iku roh Nabi langsung iman itu. Baru di beat Umar moh, alim moh. Kudu kowe dhewe mah. Jajangkan wong pernah bulik. Mulane Nabi gak pernah mewakilkan beat perempuan sama Sayyidina Ali sendiri. Padha ora gelem. Mulane ning fikih kita bil ikhtilaf lanang wedok kumpul piye. Akhirnya istisna illa di hajatina perkara itu. Tapi hajatin Nabi syariah gitu. Nah, hajatem kan sabaniyah gitu. Berarti Nabi ku menarik. Hindun kurang gendoni. Hindun itu pas perang Uhud itu sing nyewa Wahsy supaya mateni Sayyid. Jadi Wahsy ketika Muslim cerita, aku kode Umar, kowe roh kowe liwat ning arep, tapi rata suduk lah entuk apa. Wong kontrake nek mergo Said Hamzah itu diduga membunuh keluarganya Hindu. Diduga tapi. Padahal yang bunuh itu hakikatnya ada Umar, ada macam-macam. Walhasil akhirnya siapa itu? Hindu itu ya. Hindu itu fokus nyewa budak dilatih. Kowe nak manah kidang Melayu ku kena tau, kena. Tahu ra kena, ra tahu. Aku wong gedhi. Uripku iku kok bau. Kidang Melayu ku kena. Kok meneh medusa. Jaraknya piro sekian kaos sekian. Wes pokoke walhasil disewa. Pas Said Hamzah duel ya sebenarnya bukan karena siapa Wahsy hebat, pokoknya pas Said Hamzah duel dipanah gitu. Orang panah saking mangkuli Hindun masyhur dikunyah-kunyah. Nah Kila Hindun itu menduga yang membunuh Handollah putranya itu siapa? Hamzah. Ketika Rasulullah itu Hindun melihat Nabi iman ketika Fatu Mekah di sofa itu di gunung sofa. Nabi ngendikan kan di atas sofa. Ini pentingnya tarikh. Itu wajah Nabi gak mungkin. Mana dzorofi wajihi alima nahu laisa biwajib kata. Orang lihat Nabi itu pasti yakin kalau dia itu pasti Nabi, tidak orang biasa. Saking tadi auranya. Mukmin. Barang mukmin PDPA diwakil orang gelem kudu Nabi dhewe. Mulane Quran ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu ya yubayi naka, Nabi sendiri yang apa? Membiak. Allah yusyrikna billahi syai'a wa la yasrifna
wala yasnina wala yaqtulna auladahunna. Ini mulai masalah. Yo duk yo kowe tak BA ora oleh sirik, ora oleh maling, ora oleh nyolong, ora oleh mateni anakem. Ora oleh mateni anak. Ketika mulai wala yaqtulna auladahunna, kalian perempuan enggak boleh membunuh anak kamu. Itu langsung usul. Ya Muhammad, itu tidak mungkin. Anak-anak kita mulai kecil kita rawat. Setelah besar kamu bunuh, iya. Kalau kita yang bunuh, enggak. Robena hum sigoran wa qatal tumuhum kibaran. Nak cilik tak rumah iyo, gede mbok pateni. Orang ngarah kene sing dia berkode dewe. Alhamdulillah itu anaknya dia pas umur ABG puber besar umur 12 tahun dikon melok perang Badar delalah terbunuh. Info yang beredar yang bunuh itu Hamzah. Akhirnya mangkel dengan mana ini Robena hum sigoran wa qatal tuhum kibaran. Sekali Nabi mengsem. Kemana ini jangan? Sempatnya ini kurangku. Salah melok perang jaro, tapi Nabi kan gak tahu ngertikan sengak. Cara kowe sing dadi Nabi yo. Salah melok perang, sing ngongkon. Tapi Nabi kan ora kowe. Mulane kira dadekno Nabi rusak agama. Nabi ngoten mencem tok, mengsem ngono tok. Itu ada sahabat yang guyon-guyon di pinggir. Jadi semate ini aku jadi itu. Yo guyon-guyon. Niru murah aja jadi udah cocokan, tapi kan wis keliwat. Jadi Nabi main sempat buatan dijawab. Tapi Hindun pun tidak mengurangkan imannya mergondelok wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak imannya Khalid. Khalid bin Walid itu pertama iman itu gara-gara perang Uhud. Menang dia perang, tapi sempat rawajah Nabi. Sudah pikiran Muhammad pun Nabi tenan. Aku gak iso mengiri, gak seneng dia ora iso. Makanya terus disebut qad na'lamu innahu la yahzunuka allati yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Saya itu tahu mat wong kafir itu nyusano kowe, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Karena kalau melihat wajah Nabi itu pasti mereka itu iman. Tapi manusia semua kan punya hitung-hitungan. Nah aku iman, jadi Abu Lahab biasa ketua dia anak. Wah lagi perkara bisa gerbong so hasad itu wis hasadam min inti anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Mereka iman, tapi setelah tabayyana lahum haknya yang benar mana itu mereka tahu. Tapi mereka punya perhitungan kalau iman kan jadi anak. Ya itu yang mereka tidak mau. Tapi kamu jangan ngira bahwa orang kafir itu pernah membayangkan Muhammad bohong, enggak pernah. Mereka tahu Muhammad itu enggak pernah bohong. Makanya mereka bilang majarobna alaika kadiban. Saya tidak pernah Muhammad melihat kamu bohong. Tentu mereka manggilnya jangkar Muhammad. Tapi di hati mereka itu iman. Itu masyhur itu. Sama nak ceritaan ini satu kejadian baru ya, dan tambah iman dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi itu baca Quran begini, kalau masih ingat ayat. Nabi baca Hamim Tanzil, Hamim Tanzil minar Rahmanir Rahim. Kitabun fussilat ayatu Quranan Arabiyyal liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira. Itu dibaca terus sama Nabi. Itu ada Umayyah bin Khalaf, ada Walid, ada pokoknya dedengkot kafir. Nabi masih periode Mekah, Nabi masih lemah. Ketika Nabi baca itu di depan Ka'bah, di depan mereka, fa'in a'radu fakul angdartukum so'ikotam misla so'ikoti adu masam. Jika kalian menolak iman kepada saya, maka kamu akan saya peringatkan azab yang menimpa kaum Ad dan kaum. Iku Nabi langsung mulutnya ditutup ke umatnya. Ansyuduka billah birroh. Muhammad, saya minta sekali atas nama Allah dan kita ini masuk keluarga kamu. Jangan teruskan keinginan kamu menyiksa kita kayak zaman kaum Ad dan ya Musa kok dipasutno wedi. Tidak bariku mulai. Lho kowe bisa ngono piye? Muhammad itu nak maksudnya aku mandi. Tapi ya tetap kafir. Ini menunjukkan Nabi memang figur yang unik. Makanya orang kafir itu nggak bisa tenanan musuhin Nabi ku ra iso. Wong dekne ku percaya nak iman. Cuma ini kan kepentingan politis tadi. Kalau saya iman jadi anak apa? Anak dua. Makanya Allah ngendikan saya tahu Muhammad orang kafir itu menyusahkan kamu. Innahu la yahzunukal ladzi yaqulun. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat mereka tidak pernah mendustakan. Karena untuk orang dikatakan dusta itu kan nunggu reputasi masa lalu. Dan masa lalu Nabi Muhammad enggak pernah dusta. Sehingga orang kafir pun ya mau tidak mau harus percaya. Contoh lagi Fir'aun. Fir'aun itu kalau ada masalah berat, dia tidak bisa menyelesaikan. Ya datang ke Musa. Musa, kapasitas Tuhanku tidak cukup untuk menghilangkan semua musibah ini, tidak cukup.
La in kasyafta anna rizsa lanu minan nalaka walanur silan nama akabani Israel. Sudah ngomong pangeran nama. Urusan ini gak cukup. Mesti kapasitasku gak cukup. Pangeran nama kon apa? Pangeran. Ngakoni dene ra pangeran sejati ngakoni. Nabi Ibrahim, para meneh Namrud. Namrud itu lugu ning kursi Sigasana ditonton wong akeh ngobong Ibrahim. Buar ngabis bulat-bulat didelok ben. Mudine kok dhuwur, soalnya gon strategis. Nabi Ibrahim itu tenang-tenang ning jero geni. Ijek mangan kurma terus mau kipasan perkara runtusan dikasih Jibril besok. Bareng bar diobong kabeh Nabi Ibrahim kan mlaku. Mlaku parani Namrud. Piye aku kok rapopo kok selamat jare. Jawab Namrud itu, kula nu gadah tarae. Nikmar Rabb buka. Pangeran tenan, pangeran. Nah, Namrud sebab ini nikmar Rabb. Pangeran kok asli. Maksudnya nikmar asli. Jos. Makanya saya mohon yang teman-teman saya di sini yang sedang jadi kiai, kowe ora usah susah. Nak digedhengi wong fasik. Wong fasik gedeng kiai atine ora. Gak ono wong fasik sing dicecet. Misale maling gedeng kiai kan wong fasik gedeng kiai, tetep ning atine. Jong, dadi wong kok Mustofa itu mesti ngono ning atine. Wes gak mungkin ora tak jamin. Muskulu mauludin yulatu alal fitrah. Manusia itu fitrahnya pasti benar. Ono gak maling dicita-cita anake dadi maling mesti anu iku lho Pak Yai iku sing biasane musala. Senajan to uripnya gedenge pol kiai. Tapi nak cita-citane itu saya lagi maling kepen mantu santri apa mantu maling? Jawab ya. Santri. Makanya kebenaran itu pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ketika barang hak muncul, pasti yang batil itu hilang. Maling pun, gendho pun, lonte pun mesti ngakui fungsi orang soleh. Nah, saiki agama ulama sing detailnya ten iki jarang, sing purun nerangno detail. Mungkin ulama banyak sing kersa nerangno detail jarang. Kaya mau termasuk faktor ngaji ku undangan. Waktu nentek ngelom sing undang, jadi akhirnya ngaji tenanan wis. Nah, kula kan apa ngelom sapa? Undang negara ora jelas. Sing tanggung jawab ora jelas. Justru gue ikhlas kok ngaji. Eling-eling ayat Allah apa nol. Allah tahu bahwa kamu Muhammad susah oleh komentar mereka, tapi hakikatnya fa innahum la yukadzibun. Makanya Fir'aun akhirnya ya aman tuh annahu la ilaha illalladzi amanas bihi banu Israil. Saya itu iman enggak ada Tuhan kecuali Tuhannya Bani Israil. Jadi ngerti ya, zaman ben ngerti. Makanya kenapa agama Islam itu ada di Eropa, di Amerika, di mana-mana. Karena percayalah, nurani mereka, akal mereka pasti lebih mudah menerima konsep Tuhan satu ketimbang Tuhan macam-macam. Mun aja nanti. Nah, jadi kiai orang fase gedeng, percayalah mereka didik anaknya pun nggak ingin fase kayak dia. Cung Pak Yai, cung Bapak wis ngene tok Bapak wae. Liyane ojo. Sebetulnya kan kita diterima itu banyak sekali. Kiai ini segampang mutung. Kiai ini ku gampang mutung. Jadi nak kan coba Indonesia ini. Gak ono nabi lho Indonesia. Wong Islam mulai minal masyriq ilal bapak ora iso maca Quranane melok Iqra, iso maca Quran melok qiraati iso maca Quran. Atas bapake poso. Lah kok poso, Pak? Biasane ora poso. Isin Gus, anak wis poso isih cilik. Kok anake melok TBG. Daerah kula teng mboten sing teng pas desa kula pancen pesantri. Daerah-daerah abangan nek ono TBG wis terus bapake do poso gendong anake. Kok anake poso, melok TBG bapake urung melok poso. Lah niat, yo ora niat Gus pokoke poso ngono wis. Aku takok iki sah Gus, sah. Ben apik yo ora sah. Soalnya serau sabuk ngono mbok fikih tapi itu niat ngene ya, sono tapi itu niat bar. Kok kanggo santri wah bangan nek gak mangan yo. Sah. Wah angel tem. Kami karena agama ini agama fitrah, pasti kecenderungan manusia bela yang benar. Fitrah tawahil lati fataron nasa napa alaiha la tabdila napa li khalqillah. Jadi sing beda-beda itu non muslim. Nah wong Islam masih sawangane beda ning usuluddin tetap sama. Ini ku pangerane Allah Subhanahu wa taala. Ikhtilafim ing dalam oleh bedane alladzina kafaru fi ma ing perkara ya'buduna kang nyembah sapa alladzina kafaru ing ma. Wa kana ana sapa alladzina kafaru usia aniku pira-pira napa kelompok. Firaqon tegese pira-pira firqah fi dzalika ing dalam kono-kono adi. Kulo hisbin saben-saben kelompok. Minhum sangking alladzina kafaru
bima kelan pendapat atau bima kelan pegangan latih ingkang ono ing lan sandinge ladina kafaru indahu menurut ladina kafaru iku farihina iku seneng kabeh. Semua kelompok merasa benar sendiri. Mereka bangga dengan pilihannya sendiri. Masruruna tegese seneng kabeh. Wa fi qira'atin yang siji qira'ah te dawuh faroku. Jadi ora minal ladina farroku tapi apa? Minal ladina faroku dinahum wa kanu sia. Manane faroku taroku tegese ninggal sapa wong-wong adinahum ing agamane wong akeh alladzika umiru kang den perintah sapa ngakeh dilantik.